Phung kaham jotono no tei haino haino lamsogo nwng jotono no ani channel o. Hingkhe siyari mar wngwi phaikha phungo hingkhe horo bo mar wngo hingkhe haiphano dibor rogo kisa misa satung tongo hingkhe tini ba bahai wngno saimaya. Hingkhe yang twi hingkhe siyari habu ta hingkhe yango polythene rijak omo tok khulukjak liya tabuk siyari mang wng tongo diba haini bagwi se khulugwi ton tonkha teisa kwchangmani thanda habya da wngno hinwi nai yang twi hingkhe kisa khulugwi rijak o swkango ang no hingkhe abono yang twi hingkhe. Phlang phlang wngwi siyari rok habo thanda rwngwi khe yang twi bo khulukjakno. Hingkhe eko yang twi bo siyari kwbangma haino mar wngsugo lai belai rogo top top kwlai horo khe. Takhuk sumani kora pukhiri o daki kwbangma tongo hinwi. Nani wanjwi rok, wanjwi rok swkang taisa khe bolongo thangwi phainai kha. Bolongo thanai chini borok aswk kwrwi kha. Bol lainai rok ta gas bai mang jingkhe borok khe thanglai tabuk sena toroi toroi khe muya rok se phainai borok taisa khe. Chini borok no swrwngo borok. Miya ani tok bwsa khum paimani abono hani ko tini khe bini yakung se kisa kokoi, yasi kokoi tei yasani am bagwi bo kaham khe himwi se maya wngwi tongkha. Chiyong chiyong tongjago satungo tubui phaimani bono tabuk. Thaibolok mwkhwi chana hinwi khlaima se hinwi moso kwthwi kuphurwi se manliya ang. Tini kisa satung tungmani kaham hai wngkha hinwi nai, mane kaham khe tungwi tongkha hinwi nai chwng mai lamlaikha ta chini oro tini mai chwlaimo chwng mai bornani ta tabuk bornani ya tei sophuru bornani ya boni bagwi se lamlaio. Ani mwkhang rogo amswk botharai rok thaya do, mane thai phano kom thaio ta. Hinkhe oro pura ani kholai tola o botharai kotorma thai rwkha, pimple kotorma khe thaijak. Omono ang mane bukhuk rok aswk lori ri maya bua rok hinkhe brush rok khaikha hinkhe bukhuk rok chakrwm kha hinkhe pura haino saui tongo miyani simi bithi tong phulkha haiphano tini bo phulwi no tongkho kesep ya kuk kwrangma wngwi tongsukha. Bai khe hamnai sabai khe kisa. Hinkhe o tini khe nokha kaham hinwi samani nongno satung kaham khe tungkha hinwi nai. Mane norok chumui kwrwi nokha blue colour hinkhe sai mankha na satung mane kaham khe tungwi tongo hinwi nai. Hinkhe nai naidi chini oro debdaru rok haino torbai sukha torbai sukha tei tanjakya hinkhe ba. Nara sogre laikha. Sal, sal hapna nai tongkha kwchak wngkha kiting. Nara kosom kosom khe sogwi khibaikha nadi. Tei hangrai tongma phano nara manliya. Ses. O tower o jeswk gana o phainai o tei kirima singsa hai khe nugo. Pura kotor kotor hwnkhe ba sorok. Mo kuwak hwnkhe pura thwibaino. Hangrai ni bagwi thapa kwtal swnamjak sinai ko thapa kwnwi. Naithok bai khe naina gadi tin kwtal swnamma ba. Osti tongma ba hangrai o baroknani bagwi thapa. Gulap naithokmani kotorma khe kiyok kha o mai o. Cha nungwi naigra kisa tini. Agile ang bara tongphuru daily cha nungjago muthungwi sarik sarik khe. Tak nogo phaimani nungjakya wngkha balukha. 2 bosor gana naitongkha. Amswk nungjakya ta daily nungjakya ta. Haino 6 mas waisa rok se nungjak sina. Siyari phaiya kho. Taisa salthang khe phaiyonai ta. Salthang dorop khe bai siyari khe nukjakya kho. Ang chana khe kom nangya, chana waisa kwbangma nari. Pura glass kotorma. Mo cha cup ya se, alada cup se mo kotor jat. Haiphano supungjak. Buchi kwrwi tongkha. Haimang. Hor wngkha, siyari hai phano se aswk phaiya ko tini khe. Taisa wngkhe phaisa rok wak pungwi tongkha khorang khwnai. Gari rok phai tongbaikha. Bisramganj ni gari rok yang twi thango ta. Khe jotono no sanja kaham da hinai, hor kaham, sanja kaham, sanja chiko. Video no kosto khlainai tongmani bagwi paiya swngchar tei jotono no belai belai khe hambai.